Ken ka Cordillera, namak ng paingadaga, napintas pa'y tibuya na napariir, pa'y ti angina. Along the Cordy rivers are gold, copper, and silver. Along the Cordy valleys are sayote and kamote. Along the Cordy mountains are the vegetable gardens. Salad baul nga makuna ili tayo nga Cordillera. Along the Cordy highways, wood carving and rice terraces, artistic nga makuna ti tattao ti Cordillera. Nadayaw nga kakailyan, intay me pasurutan, minti na rin ti kinadalos ti karayan, chiko nga agay ayus. Inabol nga colorful, kawas tayo nga beautiful. It is our native culture, it's Cordillera signature.